Kok kayo lah surang alun tangtu denai maminta usah tuan buru sangko denai hanyo singgah sajo de ado rasodun sana sakampuang sapa mainan sama so dulunya mangko tapi jalaman tuanan usahlah kayo tuan banggakan lama apo guno kayo balinda punya orang punya awak jauh dari dun sana biarlah ndak bapiti tapi asalai babudi paguno dalam nagari. Kayo lah surang alun tantu denai maminta usah tuan buru sangko denai hanyo singgah sajo de ado rasodun sana sakampuang sapa mainan sama so dulunya mangko tapi jalaman tuan usahlah kayo tuan banggakan lama sampai rangkuangan apo guno kayo balinda punya orang punya awak jauh dari dun sana dialah ndak bapiti tapi asalai babudi paguno dalam nagari. Apo guno kayo balinda punya orang punya awak jauh dari dun sana biarlah ndak bapiti tapi asalai babudi paguno dalam nagari.